Tsis peb caug ces tsis muaj peb caug noj ces tuaj ci os noj ua si xwb nawb. Tshuav ib co ntau kawg, ci tau ib thoob. Tuaj nrog peb noj nawb. Hnub no tuaj peb ci os noj, tab tom ci xwb tsis tau noj. Ua cas koj hais lig dua lauj, peb twb nyuam noj los tau ob hnub no xwb na. No yog ntawm tij laug Xaiv Kaum tsev na. Ci os noj na. Tsis peb caug, tsis muaj peb caug noj ces nyob ci os noj ua si xwb. Ci os noj lauj. Ci os noj.